Nasi isimemezelo esenziwe igcokamilisho umthandeni umfoka Manqele ememezela ke kubalandeli bomculo kaMaskandi ke nakubo bonke abantu abamthandayo. Uthi ke usazothi ukunyamalala kancane angatholakala enkundleni zokuxhumana ke kuze kuditshana ke lapha na ke kwiDandi July njengoba ke sazi ke ukuthi izobe bulana nakhona ngo live ke lapha na ke lento umthandeni ke ayenza isimemezelo ke into engajwayelekile ke lesiyazi igcomelisha ke ukuthi liyabonakala ke lapha na ke ku Facebook ke liposta ke izinto ezimayelana nomsebenzi wakhe ke lapha na ke kodwa ke uveze ngokusobala ukuthi cha usacela ukuthi Nyamalaleyani uzophinda ke abuye uma isikhathi ke sesivuma ngenxa yokuthi ke ngicabanga ukuthi lo mcimbi ke umnika enkulu ke incindezi njengoba ke ezobe iqhumisa ke ulive ke kuwona ke lo amcimbi ke lapha na ke sikhumbule ke nalapha na ke eSun City umthandeni ke komunye wemicimbi ade ukhona ke lapha na ke ufike wenza ezibukwayo wenza into abantu abaningi abasakhuluma ngayo ke namhlanje kwalokhu ke ko TikTok ke bababaza ke ulive wawushaya lapha na ke njengoba ke abanye babengenakho ukuthi ke mhlawumbe ulive ke akawuthandisisi kodwa ke umthandeni wafika waqhumisa ke into yamehlo nakho ke sephinde enza isimemezelo ke lapha na ke ethi cha usazothi ukunyamalala kancane ke lapha na ke nje lapha einkundleni zokuxhumana ngenhloso sokuthi ke kukhona shuthi okumbambile ke lapha na ke abantu abaningi ke basho ngokusobala bathi cha njengoba ke lapha na ke ezoshaya live kufanele futhi aveze naneyinsimbi ke lokho kudinga isikhathi ke kufanele iqhawe lenze ngalendlela ke kusho ke abantu ke einkundleni zokuxhumana ke lapha na ke thina ke sesiqiniseko esemedia ke sikunika khona ke njengoba kunjalo ke ngabe ke yini into ecabanga ukuthi umthandeni ingamenza ukuthi aqhele einkundleni zokuxhumana bafowethu ilezo asidibane nje kwezinye.